Kanyo kalelite nekararan en Bomet ak kasir history nekororon biikab Bomet. Kimoche kesom kele obwan betunoton amun kiyoe sautik cheu chekiyoe akot Job en Bible. Komwoe kole abere en lagochu chuket kikoboisiot ak koyokisiote ak koyoe boisionik en olon. Abere mi chekikochilil koyoe Job any kokoito sautik. Ko niton ko kerkei ak Kapkoros kora nekibo keny. Amun ki en kenyit age tugul kobendi biik Kapkoros ak kobokosom Kamuktaindet kole Cheptalel, Chebo Namoni, Chebo Pkoyo, ko Asis, konech sobon, konech nee, ko kisoe, ak kosoe kole ko kikichilil, kochilil murenik kyok, kochilil kwonyik kyok, kochilil lagok kyok, kakisomin Asis, inyoiwech kat ak iberurech, iberur lagok kyok. Ko noton nekemoche en Jumamos, kebwan tugul kele kimoche kesaa ak kemwochi kongoi Kamuktaindet ak kesom kora kaberuret ak kotononyo kandoik chekesome kobwa gavana, kobwa MPs, kandoik chon choke tugul, asi en betunoton kotelelso kole kimoche kaberuret en Bomet, kotelelso lagok, kotelelso chepyosok, kotelelso kwonyik, echek tugul kemokyinigei saet en betunoton. Ara kikurok kele obwan en betunoton amun echek boisiek ak tisik kechome biik tugul. Ako boisiechu ko boisiek cheiberurisie, machubisie any. Iberurisie koberure biik amun en kaberuret nekikiberurisie keny, kiberure ako chubisiet en Kipsigis ak en Kalenjin ak en bitet nenyonet ko kiui sikai kechubis any. Kikiibe kakwautik chechang kotakoit betut nekisome kele okoiten any oret, okoiten any family, okoiten kechub ko kimo koui. So ko boisiek chu kitindoi ko boisiek chebo ng'echibwekwak ko koberur. Kimoche kaberuret betunoton ak kesaa ak kikatkei ak kebe kaa. Kongoi mising. Amoche asom Engineer Mosonik nebo kiberur age tugul kemi kibagenge, amoche amwa kongoi asikobit kongetuiye kokakimwochi kongoi amu kabwa ketebi kibagenge en betut nebo raini. Asome Daktari Engineer Mosonik komwa ng'olion asikorub His Excellency Governor Isaac Ruto, asikorub Professor, Governor nenyonet nebo Bomet. Kongoi. Aya, kongoi mising, Bishop. Alen anomen amwoe kongoi mising en boisiekab nyon ak Bishop Collective, I mean, Bishop chebo Bomet tugul en kabwotutioni nekobwat koker kole takituiye. Ko koketuiye kong'eten amut, ko kokotestai kasit komie mising. Ko kobor kole kit nekimoche ko ki Bomet. Kemoche prosperity anan kikilgei en komoswek tugul, en ng'alekab somanet, sipitalisiek chon tugul. Ko mayookse tuguchoton yon momiten kalyet. Ko nikakikere kele en betusiek chu bwone keyoe ng'alekab lewenisiet, ko kikere kele kararan ketuiyen asikeker framework anan olekiboisioitoi yekibendi taa. Ko koketuiye ak Governor Barchok ak former Governor Isaac Ruto. Ko kokiyonchine kit netai nekimoche kiyonchinen, ko kokiyonchine kele ngeyoe campaign en olan tugul, kekere kele kakiyai campaign netinye kalyet. Ako kimwochini supporters chechoket kelenchi makimoche kichubeke, ongeyai kalyet, kinyokesome kura en olon tugul nemomi ng'al alak tugul. Ak kit netai kora kemwoe saet ko ka Bishop en echek tugul, asi yekibendi kora keyai kasit nekararan. Soletun ataren ko kimoche Bomet nekararan. Kimoche Bomet nenyon nebo lookyok. Future, I mean, prosperity nekimoche keker. Kimoche Bomet nekitekisi. Kimoche Bomet netoche toek. Ko non kichobe foundation nekokesaa. Ko nikakimwoe kele betuni ko betut ne inegen amun kokekoshine ak ketesta. Ako non kora sotore kokakile kakiyonchine ak my colleagues, Governor Ruto, I mean, former Governor Ruto ak Governor Barchok kele kibendi ketuitosi every week asikeker ngo kokibo kekere chito nemyoni. Ako kit age ngo ikere kanyokee chaik en olon asikeker ngot ko kokolel chi ko kor kemwochike, kenyochike kat asikeket kasini komie kotakeker kele kararan koni. Kongoi mising, thank you. Yeah, kongoi mising, Bishop Leleito, chairman nebo Miot Kipsigis Council of Elders, ak bishops chekimi tugul kibagenge koboto County Assembly nebo Bomet, ko amache amwa akane ale koketuiye ak kiyonchine kele bo maana county, bo maana biikab Bomet kosir chito agenge ana agenge agenge en echek. It is the totality. Kimoche ketesta en oret nebo kalyet ak nebo tekisto. Kokiyonchine ko ki chesome ng'echeret nebo governor kele kimoche keseten that example. Echek kebendi tuyosiek kyok komakikolekei. Ako kakimwochini supporters chechok kochunda chitugul nesome ng'echeret kosom en olda tugul. Mami ng'alek chekelele manyone any one of us any place. Kimoche kosom chitugul, ako kisome kora chebo parliament ak chebo county assembly kobo kong'ololchin tugul ak chesindonchigei ng'echeret ne nenywan kokosyin ak komaintainen kalyet en koroni. Kokiyonchine kora kele in the interest of that peace kora kirecogniseni kele Kenya is a multi-party democracy. Chamaishek chemi Bomet tugul kotekisotin at the same level. Ako mami chamait nemoto chamait. Ako chitugul nesome ng'echeret en chamait nekeamuan ko i free isomote en olan tugul. Amami chi nelenchinin kelyonin. Ako makilazimisani chi komwa ng'al chebo chama fulani yon kimi tuyosiek kyok. Chitugul ko free kotebi kounoto. Kamwoe boisiek kole ngebendi inome ile itinye kura neng'ung, ibirchinigei. Imwoe ile abirchinigei, asome neteswon. Amun the only nengen ile isiche ne ko neng'ung. Na inam any isomote chun en kalyet. Amakisindonchinikei kaletab kei. Ko kion nekakiyonchine tugul, ak kakimwa kele kimoche siketuitosi abo kora, asikeker ngot komi ele kakichilile kora kilitit ak kemoven forward. Kakicommitenke kora kele kimoche kora chito yon kosich nafas kobois ak kikochi ng'echeret ketekisyi tenure nenyin. Kabi kou yu, kinge announce results chebo Bomet, keng'ololchine ak Joyce ak atekisi ako makikalke tatun komut Kamuktaindet. Kiking'ololchine kora ak Barchok ak amwochi ale I extending the same to you. Ako mamong'u ale kokeron biikab Bomet asungukanoti kobate kongitangasan kele kakinam any tumdo nombo kawaida nekibendi kesome ng'echerok okeron kesungukanoti. Lakini we are all committed tugul kele kimoche kesom en kalyet. Ko nekaiben echek ko nebo kobo Bomet, ak korib emet tugul ak konai kole chi tugul kora komomi nemobo county ni. Lagok tugul kora kerib amun kikwanisiek. Kemoche kerib lagok tugul, momi lakwet nemoneng'ung yon kainai. Chekuk tugul ak ibokokyi kosob ak koboto iotet nenyone. Ko ng'alek chekong'ololchin kong'eten amut ak boisiek ak kiyonchine kounoto. Tuyet nekitindoi en Jumamos ko kakimwa kele mobo chama fulani. Amakibwone ak party regalia. Makibwone ak kolokutik chebo chamaisiek. Makiibu public address chebo chamaisiek. Kibwone ko echek ak kinyoketekis ele ndochindo tuiyonoto amdoi. Ko nenywan tuyet. Iya, ngot kokonech kikotisien ko fair. Ngo makonech kora, kebo keyoe tuyosiek kyok en ele cham keyoe. Ko noton nekakimwa. Ak ketien ele cham ketiendoi. Kongoi mising. Koberurok Kamuktaindet. Kongoi mising, chairman nenyonet nekobo tuyoni nekopangan, Bishop Leleito, chairman kora nebo College of Bishops, Bishop Stanley, ak bishops tugul, boisiek, my colleagues kora chekaketonon tugul kibagenge en ireyu, Excellency Isaac Ruto, Excellency Engineer Mosonik. Amache aib nafasi ni korok amwa kongoi amun betuni ko betut neo en echek tugul. Ak amache arop eun ng'alalet nekakong'alal tupchosiekyuk, my colleagues, cheketonone tugul kibagenge keborchinigei ng'echeret nebo gavana. Netai, ko mising ine, ko inoker en tai yu, ko biik alak ko kimwoe kole mamukokse ketonon ko kisomok kou ele kakitonon en betutab raini. Ko amune neo, Ako nekimoche kemwa, ko kakimwa kele Bomet kwanza. Lagokab Bomet korok koik tai. Amun katuyoni ak saani kisoe, komakisoe kityo kobo elections chebo kenyini. Kisoe konyoiwech kat Jehova en tuguk chekikichilil en batai yun tugul, che mara kikiyai kemi office, kiyai biik alak chekimi office chekikomanda, ak mising ine kesa akobo generation nenyonet nebo raini, nebo karon ak tai. Asikobit en betusiek alak, kenyisiek alak, ko ngesir historia nebo Bomani kemwoe kele kimi biik chekitononso, ko boisiek, ko amdoik, ko kandoik. Kemoche kemwa kongoi amun kayaak kii en kasartanyon, kemoche kemwochi Jehova kongoi. Nebo oeng, ko yekang'alal my colleagues ko kokakiyonchine. Sometab kura nekibendi kesome, kesome en kalyet, kisome en tekisto, kingen kele chito nekonech nafas keboisien, nekonech nafas nebo ng'echeret, ko birindetab kura neyoche keng'ololchi ak kesaisai. So noton kakiyonchine kele aketukul en echek, ako ngeng'alal kele aketukul en echek komaking'alalen kityo governors, kang'alalen okot chesome ak ichek MCA ak kebwa ng'echerok chon tukul chetindoi akot akoi president kotyakat korutechi komosta aketukul en county ni ak kikochike tekisto. Karutechini komosta nebo olimbo Tumoi, ak koit lunch, awendi kora abaisek ak aam lunch. Ak atesta ak amich. Konamda lunch, anan ko saba olimbo Kapletundo, atebe kityo ale ngoro chon kobo engineer kor kait, konyokechopchi achek. Konamda akine olimbo korenyun kou nonitet, ako ko kiyonchine kele en at least 2 weeks, ketuitosi mara en kotab agenge en echek anan ko hoteli, kikatkei ak kereviewen ole kibenditoi. Amun kit neo ko kibagenge ak kiyum biikab Bomet ko kikwanusiekab Bomet. Ko noton nekemokyinigei. Amoche amwochi kongoi boisiek ak amdoik amun koiyumech. Ako kakemwa kora kele kebendi taa komakemoche kityo amdoik ko neyote tuyet ak nekesu en saet kor kaketar tuyosiek. Kit neu boisiek makemoche kekur ak ichek yon mi ng'alek. Kimoche koik kebeberta nebo our leadership, kobo kora ketindoi consultation, konyor akine kebeberta nebo konyorwech ko ki leaders. Mayayachen ng'alek kityo, lakini okot yon miachen kong'ololwech. Okot yon momi ng'ala, kibur ak kee chaik ak keboiboen ak kotigonech en ng'alek chenomegei ak kandoinatetab emet. Nibuch kimoche kemwa kongoi, kongoi ne amun kakotesta tuyoni en oret ne kakobunchi maana, ako kakesa kesochi executive ak kesochi assembly amun serikalit nebo county ko lazima kotindo eunek oeng, executive ak assembly. Kemoche kemwa kongoi amun kakosulda. Ongesom any kura nenyone en kalyet. Tuyet nebo 26 ko kakemwa kele bo sautik ak ongirukutkei, chemukokse korukutkei kong'eten nguni ongirukutkei. Angen ale mi chekikorukutkei kong'eten olikonye tugul amun en baornatet nebo bishops chechoket ko kikotestai kosochi ako agenge en wolunetab saet ko kibagenge nekakinyoru en betutab raini. Kemoche kemwa kongoi, ongobirurech Jehova yon kitokyinigei climax nombo 26, ongebwan, kokakibwan kele betunoton ko kesaa kityok, ngomi worship choruses ketieni, makityeni chebo siasa betunon. Ak ng'olyon, komi ng'olyon ake nekemwoe en yoton ko amen kityok, kiyoni sautik. Momi ng'alek alak cheketesyini chenomegei ak ng'alekab siasa. Ng'alekab siasa kebendi bokesomote en yetam kesomoten kou yon kakomwa Mheshimiwa Isaac. Nibuch kongoi, kobirurok Kamuktaindet. Okay. Again, let me take this, sorry, let me take this opportunity to thank the clergy and the Council of Elders, that is MIOT, I mean, for reconvening this meeting. I think this is a very, very historic meeting. We have discussed various issues, and all these actually are centering on peace, and especially we are going forward during this election period. Now, what we urge our supporters is to make sure that any campaign we should be able to do and let the other aspirants actually be able to articulate their issues, their policies, without any interference, without any kind of interference from the other public. I mean, so there are few issues which we have agreed with my colleagues here. One, of course, is going forward. There are no restrictions on the areas they are supposed to go. We'll go Bomet County and then do our own campaign. Now, second again is we'll be meeting quite often to make sure that we relook what we have done in the previous week so that we try to correct if there is any kind of, you know, things which are not suitable for public kind of, you know, campaign, we can be able to discuss. Now, the other aspect is Going forward, we want to see Bomet being a prosperous county. We want to see Bomet being a county of choice. And all that are depending on our leaders, starting from governorship all the way down up to member of county assemblies. So I think that is a common thing which we really need to see going forward. Thank you very much. Yes, like my colleagues have indicated, we have met here under the guidance of the Council of Governors, Council of Elders. You will forgive me because I'm used to that one. That's where I live. Baraza la Wazee, together with the clergy. And we have committed ourselves because we recognize the need to maintain peaceful campaigns, not just in Bomet, but in the whole country. But the whole country starts from every county. We've committed ourselves to ensure that we carry ourselves with decorum, that in all our meetings we shall not mention our competitors' names in any derogatory manner. We will maintain that discipline, and because in any case we are seniors in this county as elders also, we cannot afford to show a bad example. And we are imploring our colleague members of parliament, members of county assemblies, to do the same with their competitors. That's what we've agreed on, and we want to move forward, and we want to wish our country a peaceful general election. And I also think we want to appeal to the rest of the country to maintain peace during this period. And our country belongs to all of us. Whoever wins will be ours and will be given the opportunity to continue, be it member of county assembly, governor or MP. We should let them complete their tenure without unnecessary interferences. And that is what we've committed ourselves to. And we are urging our supporters to maintain the same. We also recognize that Kenya is a multi-party democracy, and all parties are allowed to conduct their elections or their campaigns in this county. And we will do the same. The Council of Elders and the clergy do not belong to any political party, like they have said. And all of us are free to contest elections in a free and fair democratic space. Thank you very much. Oh, sorry. We have also, I forgot, we also agreed that in this county we will also respect the current leaders and those who have left. We also recognize that we have got three other senior leaders in this county. There is Mheshimiwa John Koech, former cabinet minister and a former member of parliament. We've got Mheshimiwa Nathaniel Chebelyon, who was also a former member of parliament in this county. We also have Mheshimiwa Anthony Kimeto, who was also a member of parliament in this county. And I think the bishop will mention that they are also welcome in all our meetings, and we recognize them and will continue to also invite their advice whenever need arises. Yes. Thank you. Nitaongea tu kwa ufupi kwa sababu wenzangu wameongea yale mambo ambayo tumekubaliana tukiongozwa na Baraza la Wazee and College of Bishops. Ningependa tu kuhimiza ya kwamba tumeongea na tumeahidi kama competitors, especially kwa hii kiti ya gavana, kuwa tutafanya siasa yetu kwa njia ya amani. Ile lugha tutaongea ni lugha ambayo itaunganisha watu wa Bomet. And I think what you are witnessing today is a very clear demonstration that we are committed to this. Kama tumesimama kama Barchok, Engineer Mosoni na Isaac, ni hakikisho kwa watu wa Bomet kuwa we are committed to what we have agreed before the Council of Elders and College of Bishops. Na personally, I want to say nitafuatilia vizuri na nitasimamia lile jambo ambalo tumeongea na tumekubaliana. Secondly, we have also agreed kuwa any one of us, and when I talk of any one of us, Isaac, Engineer Mosonik, MP aspirant, MCA aspirant, even wale ambao wanataka kuwa president, they are very free, watembelee eneo lolote katika kaunti yetu ya Bomet without any restriction, and we will respect ile msimamo tutatoa kama wananchi, msimamo wa kila mmoja wetu, because kila mmoja ako na demokrasia yake guaranteed by the constitution. So we will respect that. Na hatutasukuma yeyote abadilishe msimamo wake ama abadilishe ile mwenendo ambaye ameanzisha. We will respect what you decide kama mwananchi, what you decide as an individual. So nitaheshimu Gavana Isaac, nitaheshimu Gavana Engineer Mosonik, because all of us are equal. As much as we are talking, wengine wakiwa nje, nikiwa ndani kama bado niko gavana, we are equal and we are all leaders of this county. Na we respect each other. Thirdly, we have also committed that once in a while, at least every fortnight, we'll be meeting to review our progress ya campaign. Tuone Engineer Mosonik uliongea namna gani, na Isaac pia aliongea namna gani, na Barchok pia aliongea namna gani. Kuna mahali tulikosea ama tulikoseana. We will be meeting so that we review na tuone kama kuna makosa, tusameane, so that we remain a united county. What is very important is for our people to be united. And what we have done and what we have been planning to do on 26th, kwa sababu tumesema tuko na maombi Green Stadium on 26. Hatuombi kwa ajili ya Mosonik ama kwa ajili ya Isaac ama kwa ajili ya Barchok. Tunaombea kaunti yetu ya Bomet, tunaombea watoto wetu. We are praying for prosperity in this country, in this county, and even in the entire country of Kenya. So that tukienda mbele, tusiwe na mambo kama yale ambayo tumeshuhudia pale nyuma. Like what happened on 3rd, what happened in 1997, what happened in 1992. What we have been registering as a county have been very negative. But I want to agree that going forward, with this unity that we have established, what will be coming out of Bomet is a very positive message that will be going to our children, that will be going to the country. And that is what we have committed to do kama viongozi. Otherwise, I want to wish you well as we campaign. Please let us campaign peacefully. Wapiga kura pia, watu wenye wanaweza weka amani ni nyinyi. But we will show the way kama leaders. The way we behave is the way our supporters will also behave. So because we have behaved in a very positive way, we have shown that we can unite, please let us unite kama wananchi wa Kenya. Otherwise, thank you so much.